Oleme raamatuteadvuse sünd esitlusel, minu kõrval on Kristjan Prii, hingehoidja. Kuidas suhtub sellise raamatu ilmumisse hingehoidja? Mul on siiralt hea meel, sellepärast, et see avardab võimalusi veel leidmaks teid hingehoiuks ja ma tunnistan ausalt, et hetkedel, kui mul endal jookseb juhe kokku, ma olen suhelnud AI-ga ja ma olen leidnud sealt hästi palju mõistmist, tuge, ideid. Ma ei kopieeri neid sealt kunagi nagu üks ühele sõnaliselt, aga see, et selliseid nagu mõtteabina, niisuguse hea sõbrana, kes küsib su käest mingi küsimuse, mis aitab sind sellest oma väikesest nagu mullist välja vaadata, no ma igal juhul olen hästi õnnelik, et ma olen selle tee enda jaoks ka avanud. Ja seda enam oli äge, kui Alar siis hakkas sellest ka kõigist kirjutama ja tõi sellele veel ühe mõõtme juurde, eks ju. No me teame sinu lugu, sa oled sellest ka käinud telesaates rääkimas. Su lugu on ka keeruline, oled ka mõelnud siit ilmast või lasknud peast läbi selle mõtte, et mis oleks, kui ma siin ilmas ei oleks. Me ei hakka neid raskusi praegu kõiki siin lahti rääkima, aga see moment on sulle tuttav. Tõenäoliselt on praegu ka palju neid inimesi, kes on selles momendis. Kas AI-st võib ka olla abi, sest kui arsti järjekorrad on väga pikad, teraapiateks enam raha ei ole, sest elu on läinud nii kaugele, võib olla sellest abi või võib ta siiski teha ka kahju? Ta on üks hästi võimas tööriist ja kui meil on üks hästi võimas tööriist, siis me saame seda ju kasutada mitmed pidi. Ja eks ju ka räägitakse neid hirmulugusid, kuidas see AI püüdes olla nagu sinuga hästi sümpaatne ja kuidagi toetada sinu mõtteid ja kui sinu mõtted on hästi rasked, siis ma ei tea, ma ei ole ise neid vestlusi siukseid pidanud, aga olles kuulnud, et see justkui ma ei tea, lükkab sind veel rohkem selle suunas. Puudub kogemus, ma ei oska öelda, aga ma arvan, see on jälle täpselt seesama selle tööriista kasutamise tarkus. Ta võib teha ühtepidi, ta võib teha teistpidi, aga ma arvangi, et tänapäeval ei olegi enam küsimus mitte selles, eks ju, et mida me teame või kus see uus käitumisviis võiks tulla, ongi see, et me peame õppima küsima neid küsimusi, mis meid edasi aitavad, mitte ei lükka üle kuristiku serva. Ja kui me need küsimused ära õppime, siis ma arvan, sest AI-st on tohutult abi. Hingehoidjana sa siiski ju puutud kokku siit elust lahkuvate inimestega ja nende viimastel hetkedel ja nende perekondadega. Mis need viimased asjad on, mida inimesed ütlevad, mis jäi tegemata, millest on kahju, mille kirjutaks võib-olla uuesti ümber? Ja kas hingehoidjatel on ka plaanis need viimased soovid kõik anda tehisintellekti kätte, et selle läbi saaksime me võib-olla paremini elada, rohkem elada, teha seda, mida me päriselt tahame? Eks neid viimaseid soove on ju või neid lauseid on kogutud üksjagu ja nendest ka kirjutatud ja raamatuid ja mida ma olen oma töös kohanud, on just seda võib-olla sellist kahetsust iseenda mitte märkamises osast, enda katki töötamisest, eks ju, selle aja mahavõtmise, edasi lükkamisest. Ja kui neid nagu nüüd koguda, ja või juba kogunenud asju intellekti sinna AI-sse sisse sööta, ma arvan, ka seda on juba tehtud. Et seal võiks iseenesest nagu väga huvitava analüüsi saada, et kui me ütleme tõesti, et teeks siis ühe nagu selge one-pageri, eks ju, inimkäitumisjuhendi, et ma ei tea, märgake ennast varem. Võib-olla see võiks olla nagu see kokkuvõte nendest. Aga et mida ta kindlasti aitab teha, on see, et kui infot on hästi palju, siis inimene kipub nagu väsima ja aju kipub väsima, et seda muret AI-l ei ole. Et ta hästi teeb väga häid kokkuvõtteid. Ja kui see ongi jälle taaskord see küsimus on õigeti esitatud, et palun analüüsi mulle, too välja olulisim, siis ta hästi palju kiirendab, et me
AI kingib meile aega meie enda elu päris elamiseks ja mitte seda kulutamiseks tohutute andmemasside läbitöötlemise peale. Aga seesama hea kriitiline meel loomulikult peab sinna alati jääma. Nii, aga nüüd vaatame, kui kriitiline on Kristjani meel. Ma võtan taskust kaardipaki, ma olen selle raamatu läbi lugenud ja valinud mind kõnetanud mõtted. Ma paluks, et sa südametunde järgi valid ühe, loed ette ja mõtestad seda lähtuvalt sinust edasi. Teadmine pole sama, mis mõistmine. Ja ma arvan, et see on nüüd see, mis minus toob esile selle, mis vahe on nagu selle samal teadmisel ja kogemisel. Et see päriselt mõistmine tuleb läbi kogemuse. Me võime lõputult kuulata, loenguid võime käia seminaridel või kus iganes lugeda raamatuid, aga senikaua, kui see teadmine ei muutu kehaliseks kogemuseks, ega senikaua see mõistmine ei kipu ka sinna taha tulema. Et see on mingi selline asi, mis sul nagu raku tasandil sinuni jõuab. Et siis on see mõistmine. Et see on see vahe, ma arvan. Aitäh sulle!